I takozvana Bovanska plaža. A? Šta nema? Nema van. Pa što smo silazili onda? Pa gdje da idemo? Pa da se vratimo na drugi parking i da ima pečurke, ali nemamo motori da stavimo, stavimo tako. Pa jedino da ih ostavite na sunce, ne znam. Ilaj dole negdje bre, pored unora, rekao će stojimo, ne mora sedimo. Ja rekao onaj parking da ima ovad. Pa treba se, ajde kako hoćete. Ili ajde stavimo motori na sunce. Ja ću ovdje ostavim, a gdje da siđemo? Marko hoće na pečurku, da idemo na pečurku. Hoće da stavi onaj motor pa će se ide na pečurku. Pa ne bre, gdje hoćete, ja ne znam.
ćeš bre, lizalicu da kupiš? Magnetić. Ma ja bi seo, pitanje da li ima mesta. Sad je i vreme i ručka i sve. Ne, ja slikam prvog kneza Miloša Drenovića. A, vidim, pa da. Pretpostavljam. A ti gdje si teo da idemo?
I'd rather be a sparrow than a snail. Yes, I would. If I could, I surely would. I'd rather be a hammer than a nail. Yes, I would. If I only could, I surely would. I'd rather sail away like a swan that's here and gone. A man gets tied up to the ground. He gives the words, it's saddest tones, it's saddest tones. I'd rather be a forest than a street. Yes, I would. If I could, I surely would. I'd rather feel the earth beneath my feet. Yes, I would. If I only could, I surely would. I'd rather sail away like a swan that's here and gone. A man gets tied up to the ground. He gives the world its saddest tone.